Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no kuv tuaj koom kuv dab laug lawv ua plig rau tus txiv ntxawm los tim Meskas teb los na yom. Hnub no peb tuaj koom lawv rau ntawm no. Yog leej twg nyob rau ntawm lub zos Nas Xab Vaj ntawm no no ces tuaj koom peb rau qhov no na. Ib pliag tso, ib pliag kuv mam nqa pais. Cas nws tsis xaj wb mam yuav es thiaj li. Nyiaj niam tais tsis yuav yuam, tsis yuav ib dollar li. Yog tus ntxhais mus tau Amelikas lawm wb xav muab los kom muab pav puav tsis muab los kav liam tus ntxhais mus yuav tub zoo nraug tab sis loj yog Hnub no kwv tij neej tsa tuaj coob kawg kiag. Tsis cheb khuv npua, tsis cheb ntaub vam meej ntawd tau zoo, tsis cheb tis niam tis txiv tis tub tis kiag. Kuv cheb no tiam sis cheb li tshaw tiam sis kaum ob hais mob cheb kaum ob hais nraj, cheb li tshaw tiam sis tsuj npua tais leb nyas leb raws cheb vij cheb swv, cheb dab cheb npog, cheb sub dub sub zoo sub tau sub ntsha, sub laus ntsej laus mog, cheb lub khuj mob khuj nkeeg, khuj txib khuj lam, cheb ntaub poj ntawd tuag ntaub tshooj xab ntawd tshooj twm, ntaub npog ncauj ntawd mos muag, cheb li tshaw tiam sis kaum ob hais mob kaum ob hais nraj, kaum ob hais mob kaum ob hais nkeeg. Tiam sis cheb vij cheb swv cheb dab cheb npog, cheb luag ncauj npai qhauv li kua muag iab kua muag ua nta zeb nta hlau, mus rau tus tsag lub hnub tiam sis hnub hnub coj rau lub hli lawm dej poob tog hnub poob qho, tseev kom dab hwm neeg thiab, nej tsis hnov muag tsis pom, nyob ntshiab li dej huv li txhuv os. Hluav taws muab kub tiam sis os, mus rau tiam sis tom tej lub qhov lub qhoob qhov tsev kom nws ntsej tsis hnov muag tsis pom, nyob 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 nrhiav ib txhis os. Tsis xob mus saum mab tsis seev mus saum suav, ntaub noj ces kom puv li ntoob nraud no, kom nto niaj ua luag kwj, ntawv hau ces puv li mias, nraug ua zees ua luag laus, tas thiab tsis muaj mob puas xeeb noj tsis qaib hau tsis nqhis, noj tsis tas tau ntev dag hau tsis tas tau ntev zog, kom nce toj lub zog loj nqis hav lub zog ncav, nce toj tsis nraum hlob nqis hav tsis nraum ceg os. Siav hnub no hnub dawb, hnub no hnub hu, tsoom tub tsoom nyab, cov tub cov ntxhais, hnub no tiam sis npaj rooj nqaij rooj hno, npaj rooj dej rooj cawv, hu nim no cuaj tus txeev twj ywm tus txeev los vaj tsab li txees. Kom kuv khi no tiam sis khi, tuaj khi no tiam sis khi, nws ntsuj los puab duab nws tiag, dab nyiaj neeb nws me plig los puab cev. Khi nws ntsuj los tes los puab ntsuj, taw nkauj hnub los puab nrau hli, khi nws cov ntaub noj los puab ntxawv haus, khi ntsuj los ua ib puab hlauv ua ib pawg, los nyob ua luag twj zaum ua luag laus. Txij hnub no mas mus laj fab tom mus dawb mus toob fab mus huv, los xyuas sawv daws los tom tsov mus txog vaj txog tsev, me ntsuj tsis ua txiv me plig tsis ua kiag, mab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw. Hnub no cov tub cov ntxhais zoo sib zoo lus lawm, lawv ua rooj nqaij rooj no, hnub no ces peb muaj rooj nqaij rooj no tos lawm. Txij hnub no mas nqos me ntsuj puab duab me plig puab cev nyob ua luag twj zaum luag laus, tas thiab tsis muaj mob puas xyoo tsis muaj nkeeg no, tsis pub ua kiv ua kiam cov tsiam cov tub cov ntxhais lawm no na. Hnub no na, nce toj zog hlob nce hav zog nchav os, nce toj tsis ntxhau hlob nce hav tsis ntxhau ceg. Hnub no hnub no hnub dawb hnub no hnub hu, tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav sawv daws na, vaj tsab li txais, cuaj tus xeev txwj yim tus xeev los, tib tub tos no me ntsuj zov los txog txaj txog chaw, los nyob ua luag twj zaum ua luag laus, tas thiab tsis muaj mob puas xyoo tsis muaj nkeeg, nws los xyuas sawv daws los tom nws rov mus txog vaj txog tsev, mus dawb mus huv, mab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw, tsis raug luag ncauj luag nplaim, tsis raug luag xaiv luag. Neb sab tes rov txog neb rau lawv khi. Lawv los tuaj ces, nws cov ntsuj los ua ib puab hlauv ua ib pawg, nws los xyuas peb los dawb los zoo, nws rov mus vaj mus tsev los mus txog vaj txog tsev, txog txaj txog chaw, txog tub txog ntxhais, mab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw no. Mas haj yam txom nyem tshaj neb, xav txog tom qab ces muaj ntws tas li, qhov uas cov me nyuam na, hlob tshwm tuag lawm rau kuv ib niam. Zoo siab dhau, tsis hais dab tsi nej cov me nyab li. Zoo siab, zoo siab kawg los, zoo siab thiab nej cov tub cov vauv no, zoo siab rau nej na. Zoo siab kawg los pom nej txhua leej txhua tus. Tsis tau ua ib thaj neeb, tsis tau thaj ib koog tshuaj los, mus txog vaj txog tsev, mus txog tub txog nyab. Siab dhau uas tsuav nej tuaj, tsuav nej tuaj pom kuv xwb ces kuv zoo siab tshaj plaws li. Ntxhais, txhob tseem mus yuav txiv, 18 xyoo mas mus yuav txiv, yus niam txiv yug tau yuav tsum ua mov rau yus niam yus txiv noj ob peb xyoos mam mus. Peb laus tus niam, peb cov me nyuam nyob Meskas mas yog tsis muaj 18 xyoo ces peb yeej tsis pub yuav txiv. Yuav nrog nraim tus hluas nraug los peb yeej tsis tau pub yuav. Peb xav ua si los mus ua deb deb kom peb cov laus txhob pom. Yuav tsum ua mov rau yus niam yus txiv no. Ua tsaug mog yog nyab, nej mas ua nej thiaj tseem yog peb Hmoob kev cai lawm, nej mas tseem hlub kuv kawg nkaus, hlub nyab thiab hlub peb kawg nkaus mog. Kuv muaj txoj kev txom txom nyem ces yog nej txhob los hais, nej los hais ces kuv kua muag koj los los, hais tsis tau lus rau nej li na. Lam los li no xwb los lub siab ces quaj dub ci rau xwb los mog. Muaj txoj hmoo ces thiaj rov los pom nej ob peb. Zoo siab dhau, nej tsis khi los nej khi txoj hlua lawm xwb ces yeej zoo siab dhau. Tau pom koj li thiab nyab, tau pom koj li, tub lawv mas tuaj Tsam no yus tus nyab nws kuj tsis paub lawm thiab. Nyab no los coob dhau lawm yog. Ob peb leeg teb chaws no mas pluag cov ntaub so tes yau lawm, ua tsis tau dab tsi so. Ntaub so tes nraud twb muaj ntau sas, ntaub so tes nraud no twb muaj ntau twg. Cov niag no mas peb teb chaws mas ntaub so quav ces peb so tes so quav. Muaj txiv maj xyoob ne, peb heev thaum peb pub hais cem cem lawv cov ntseeg tam sim no peb kuj mus muaj txiv maj xyoob thiab ne. Qhov cem lawv cov yav nram ntej ub tsis muaj, tam sim no ua cia li mus noj txiv xyoob txiv ntoo yog li lawv cov thiab. Thaum no mas yog hais tod lawm, thaum ub tej no tej niam tej txiv. Kab tom meej tom neb ces rov khob rov qab los tom no.